Diolch yn fawr iawn am eich ymynedd, a mae'n siŵr bod chi'n meddwl, be yn y byd sy'n digwydd rwan? Pam bod na signwr llwch ti bod ar y llwyfan? Dyna di hwfer, ynddo? Ie. Wel, wrth droi'n golygon wrth adael bai hyfryd iawn Caerdydd, da ni'n troi'n golygon at gau yn rhywle yn Sir Ddinbych. Felly, da ni'n wedi cael cyflwyniad gan ieuenctid y sir, Cor Cytgan Clwyd a chwmni Indigo i groesawu Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru i Sir Ddinbych yn 2020. Daeth eto i'r henfro hon, awr i hwylio gorwelion. Awr gwyl i danio'r golau, awr rhoi'r tir i ni'r to iau. I roi ein hyder ar waith, i roi ynni i'r heniaeth. Dewch i wyl, dewch da chi, llawenydd fydd llawenni. Cawn agor ddrws i'r gorwel. Yn y gair fy'n hir dan gel. Mynwn rhwng môr a mynydd, liwio'r myr a dathlu'r dydd. Bydd o ddim yn am hir. Symai wa, dwi di bod yn well. Am byw ti yma? Llofeddion! Iesgob! Pwy laddus ti? Fy ngwraig. Be nath i? Llosgi dy swper di? Esgu sodwch fi! Stori hir. Ath pethau ddim rhy dda wrth i ti sefyll dy braw felly naddo. Pwy oedd y barnwr? Nick Parry! O, dim rhyfedd felly. Betty Jones! Am ddwyn bryw Sionin Bara. Dwi'n ddydded fryd i di i 20 mlynedd o garchar a hard labour. John Hughes! Am beidio mynd i'r capel dydd Sul, dwi'n ddydded fryd i di i gael dy gludo i Awstralia, a hynny am weddill dy oes. O'n Ronnie Sal! Margaret Roberts. Am edrych yn gam arna i. Dwi'n ddydded fryd i di i garchar am oes. Taflwch y goriad i ffwrdd. William Hughes. Am ladd dy wraig, y ddedfryd eithaf. A be wyt ti yma? Be? Ti'n yn gwybod pwy dwi? Fi dy'r carchar o'r enwocaf yng Ngharchar Rhuthun. Wel, yng Nghymru gyfan trwy'r braidd. Coch bach y bala, yr Houdini Cymraeg. Arwr y werin. Mae I.D. Hewson wedi sgwennu cerdd amdano ei hyd yn oed. Maen nhw'n ei adrodd hi'n Eisteddfod yr Urdd. Os oes rhaid. Coch bach y bala gan I.D. Hewson. 1, 2, 3. Mae Wil yn harchar Rhuthun, a'i wydd yn ddigon trist. Ei rwyd a'i hwn yn gorwedd yn segur yn y gist. Y ffesant mwyd a'i flonydd yn herthu gwyrdd y blas, a'r lwyd bwningen redeg yn rhydd drwy borfa bras. Canu cloch rwan?
unwaith am yr hyn ddyffryn clwyd. Wyddos di mod i'n 60 oed a wedi treulio bron i 20 mlynedd dan glo. Be sy'n mynd ymlaen tu allan dyddio yma tybed? Wel, same old, sti. Mae castell yr Eiddolan yn dal i sefyll. Mae'n ei digon o chips a candy floss wrth lan y môr Prestatyn. Mae mwy o famau a peniau clwyd dal yn onau gogoniant. Ac mae gan Rhys Meirion album newydd. Celloedd y Cynron! Am yn y Sun Centre newydd yn yr Hill, enw fod i'r SC2. Sun Centre newydd? SC2? Waw! Mae'n ei 3 sleid yno, y Boomerang, Anaconda a Speedster. Hefyd mynd y olwyn ddŵr a splash pad. Reit, dwi allan o fan hyn. Hwyl i ti, Will! Am be wyt ti nôl? O'n i di anghofio'n rhyncs.
Denbych 2020. Cofiwch eich trunks. Dewch a'ch bikini, Mrs Jones. A trunks a par o Wellingtons rhag ofn. Diolch o gawn lot fawr iawn o waith wedi mynd i'r cyflwyniad yna, felly rhowch gymeradwyaeth arall iddyn os gwelwch yn dda. Da ni'n cweit wedi gorffan y Mae Caerdydd eto. Mae gen